Հէյ, երկիր կաքաւ, քեզ սիրտս կը տամ, միայն թէ հոգնած սրտովս ժպտամ, երգ ու մեղեդուդ ես էլ հաւատամ։ Հաւատամ, որ մենք ելանք պայքարի, դռան շեմին ենք սուրբ Գանձաքարի, որ թէ հին, թէ նոր առել ենք, ճամբել, ու էլ չենք թողնի մեզ մէջքից թամբել, թամբել ու հեծնել, ջորու պէս քշել։ Հաւատամ, որ մենք չարին ենք մերժել, մեր ուխտն Աստծու հետ, որ էլ չենք դրժել, որ տէր ենք Նոյան սուրբ Արարատին, առաքելական մեր սուրբ հաւատին, դարերով կանգուն մեր մայր աթոռով, մեր ու մանուկով, պապով ու թոռով, խաչը տանելու անվախ մաքառմամբ, նահատակների կեանքով ու արեամբ։ Տէր ենք ոչ խօսքով, այլ գործով հարկաւ։ Հը, ի՞նչ լռեցիր, դէ երգիր, կաքաւ։ Երգիր, ցաւերս ամոքուեն մի քիչ, որ ծովէ ծովից մնացինք մի լիճ, որ էդ մի լիճն էլ չխլեն տանեն, պառակտման սերմեր էսքան չցանեն, որմը ցորենից զատել իմանանք, որ մենք մեր ձեռքը մի կերպ դիմանանք։ Հը, երգիր, կաքաւ, ինչո՞ւ ես լռել, աչքերդ վրաս շվարած չռել։ Երգիր մեր մասին, մեր հայրենիքի, Նժդեհի մասին, քաջ Անդրանիկի, իշխան Գրգոյի, Մոնթեի մասին, ու ինձ մի նայիր, նայիր Մասիսին, ու ասա երգով, արեամբ ու վէրքով, հերոս տղերքով, ելք գտած զէնքով, մէկ դարձած մենքով։ Դէ երգիր, ասա, մեզնից ո՞վ էր ճիշտ։ Մենք, տեսած աւեր, ողբ, եղեռն ու վիշտ, ապրող հաւատով եւ հայրենիքով, Սերոբ աղբիւրով, Սօսէ մայրիկով, Հաբի ռազմիկով, Գայլ Արայիկով, միշտ գերադասած իմացեալ մահը, Գեւորգ Չաւուշի պէս ընտրած զէնքը եւ ոչ թէ բահը։ Դէ երգիր, կաքաւ, եկել է պահը, որ ուժ ունենանք ու խոստովանենք, ազնուութիւնը, լոյսը դաւանենք, ոչ թէ հաւանենք այս խաղաղութիւն իբր քարոզող մահուան սրբերին, սրանց դաւանող, սրանց հաւանող անբան լրբերին։ Հը, սրա՞նք են ճիշտ, թէ Սուրբ Վարդանը, դրժենք պատմական մեր Հայաստանը, հես է անթասիբ ձեր իրականը։ Հը, սրա՞նք են ճիշտ, թէ Նարեկացին, աղանդնե՞րն են ճիշտ, թէ եկեղեցին, առաքելական մայր եկեղեցին, դրսից ու ներսից որ կեղեքեցին, իրադաւերով, անհաւատներով։ Խօսքս ուզում եմ որ աւարտելով, քեզ խնդրեմ, կաքաւ, որ այնպէս երգես, մի կրակոցով որ սուտը հերքես, մի կրակոցով վերածուած տօնի, վերածուած երգի, յաղթութեան ձօնի, թայլած սատկացրած մեր Սողոմոնի, մեր իմաստունի, մեր հաստատունի, երգիր ու երգդ ով որ խիղճ ունի, ով ունի նամուս, պատիւ, թող երգի։ Ջիւանին կ'ասէր, հաշեցէք խելքի, կուռք մի դարձրէք ամէն անպէտքի, յանուն ձեր փորի, ձեր եղած պէտքի։ Դէ, երգիր, կաքաւ, ու որ չերգես լացի ոռնոցով, երգդ թող հնչի արդար վրէժի ճիշտ կրակոցով, ու որ չկորցնենք խիղճ, նամուս, պատիւ, հաւատք ու երկիր, ես Անդրանիկի շիրիմին մատաղ, բայց դու, իմ կաքաւ, Թէհլիրեան երգիր։